Good evening janai di ase North East 8 laga Nagamese news viewers khan sob ke. Aji laga main headlines. Indianapolis, US te at least aat jon shooting incident te muri jaise. India te COVID cases 2.17 lakh upor jai jaise daily cases te. Oil marketing companies pra petrol aru diesel laga dam olop namai dise. DoNER Minister Jitendra Singh koise ki North East maiki khan entrepreneurs hua tu ekta tradition ase. Indianapolis, United States te shooting hoise aru tate aat jon muri jaise koise police pra. Police spokesperson Jenny Cook pra koa tu etu shooting airport laga usor te courier company FedEx laga jaga te shooting hoise koise. Bonduk chola shooter tu bi nijor ke guli mari kene muri jaise. Ghayal hua bishi ke hospital te lui jaise aru detective khan shooting ki karne hoise etu etia investigation choli ase koise. Shooter kun thakise aru ki karne enika kam korise etu information etia aru ola nai. US te shooting hoi thake aru ajikali ja kunuba hapta te bi shooting cases bishi hoi kene thakise. March 31 te char jon Southern California te shooting incident te morise. Etu laga age Boulder, Colorado te 10 jon dusra shooting incident te morise. March 16 te bi Georgia te aat jon morise, jun te choi jon Asian women, Asian maiki khan thakise. US te gun laws upor te debate bishi choli ase aru every year 40,000 manu United States te guns pra more hoise. Bishi bhag gun pra suicide kora khan bi ase. India laga daily COVID cases 2,17,353 punchise. Oxygen supply, dawai aru hospital te beds, bisna komti hoi ja laga khobor bishi states pra report kuri ase. Etia India te COVID laga total 1.42 crore par hoi kene ase. Report laga hisab te last 24 hours ja ek din te 1185 manu COVID bimar pra murise. Muri ja laga total bi India te etia 1,74,308 punchise. Maharashtra sobse bia pra COVID cases lagi kene ase. 61,695 notun COVID cases report kurise ek din te. Aru 349 manu COVID bimar pra muri jaise tate. Kerala te bi government pra mass testing lubole ase koise kali aru porsu din te. 2.5 lakh testing kuribole ase. Karnataka te 14,738 notun COVID cases olaise last 24 hours te. Khali Bengaluru te 10,000 upor te ase etu cases khan. Haridwar, Uttarakhand te Kumbh Mela choli ase aru tate bi kali 30 sadhus COVID positive olaise. Haridwar te 2167 COVID positive cases report kurise. Yate Nagaland te COVID cases aste aste uthi kene jai ase. Thursday kali 42 notun COVID positive cases report kurise. State te total case load etia 12,482 punchise. Thursday kali Dimapur te 13 cases, Kohima te 23 positive cases, Longleng te duita cases, Mokokchung te duita, Phek te duita, enika Nagaland te bi COVID laga cases uthi kene jai ase. Active cases etia state te 121 punchise. Face mask lagabole, hat sapha rakhibole aru social distance maintain kuri kene thakibole sobke janai di ase aru. Nagaland Pradesh Congress Committee pra ruling PDA government ke nijor power te thakibole karne Nagaland te RIIN, Register of Indigenous Inhabitants of Nagaland to etia tak implement nakuri kene ase koise. NPCC pra press release te koise ki PDA government nijor laga interest karne Naga manu laga interest aru future generation laga rasta bia kuri di ase koise. NPCC koa to government pra April 16 aji tribal bodies logote RIIN, Register of Indigenous Inhabitants of Nagaland upor te consultative meeting lobole koa bi sob misa mishi he ase koise. 2 sal age te Bano Commission bi ulaise, hoile bi etia tak state government eku direction nai aru eku implement kuribole step loa nai. NPCC koise ki commission pra alag alag stakeholders logote meeting aru consultation bi kuri loise. Report bi submit kuri dise state government ke. Hoile bi decision nai aru khali delay kora hi ase, enika koise. JCPI, Joint Committee for Prevention of Illegal Immigrants pra bi aji laga meeting te sob civil society organizations aru tribal bodies ke state government logote kotha koa homoi te RIIN laga cut off date to December 1, 1963 to mani kene thakibole janai dise. petrol aru diesel laga dam olop nami jaise. OMC, Oil Marketing Companies pra 15 days piche te pura country te petrol diesel laga dam olop namai dise. Indian Oil Corporation Limited pra website te update dise ki petrol laga dam 16 paisa pra namise aru diesel laga dam 14 paisa pra namai dise. Bishi ro nama nai, hoile bi koa nishina olop namai dise. Dimapur te etia petrol laga dam 89.44 per liter aru diesel laga dam 82.97 per liter. State capital Kohima te petrol laga dam 90.35 per liter aru diesel laga dam do 83.70 per liter hoise. Union DoNER Minister Jitendra Singh Delhi te Sustainable Livelihoods Investing in Women for a New India meeting loa homoi te koise ki New North East dangor role khelibole ase New India bonabole karne. North East India te tradition ase women entrepreneurs thaka, maiki manu business chola nohole bi business te kam kora. North East te self help groups khan maiki manu pra hi cholai aru lead kore. North East region te maiki manu society te sob kam kore aru maiki khan kam te mon dia, ideas thaka aru vision thakia bi bishi ase, enika DoNER Minister Jitendra Singh pra meeting te koise. Region te knitting, weaving aru handicrafts bishi bhal pra chole, iman tak ki country te COVID pandemic hoi kene face mask laga demand pura country te uthi ja homoi te khali North East region te eku problem thaka nai face mask karne. Kele koile maiki khan nijor face mask silabole parise, enika Union DoNER Minister Dr. Jitendra Singh pra koise. Central Bureau of Investigation, CBI laga former chief Ranjit Sinha aji muri jaise. Tai 68 years thakise aru COVID positive bi thakise. Ranjit Sinha CBI te thaka homoi te bishi controversial cases khan bi tai handle kurise. Tai ke 2012 te CBI chief laga position te appoint kurise. Well, aji laga fun videos te BBC News laga weatherman, mosam khobor dia anchor laga talent do sabo lage. Khali mosam laga khobor nohoi kene, tai ekta superb drummer bi ase. Posted, of course, that's the forecast. Stay safe, and I'll see you soon. Oh my, this is like deja vu, isn't it? Well, you know, maybe I'll do it again. Oh my, what is this? It's my drum kit. Come on, hit me with your rhythm stick, come on. Well, it would be rude not to give it a go. Here we go. Viewers khan sob ke pandemic homoi te face mask lagabole, hath sapha rakhibole aru social distance maintain kuri kene thakibole janai di ase. Like, subscribe aru bell icon tu dabai dibi latest news aru stories pabole karne.